Baa hémle yoñ i kôli ni konangoo i Hilôlômbi? Di nla kobol i buk ini le hémle ni kal le i ngéda u nhoñol le ngim yom tole ngim ñañ bi yé mbale, bi yé ntiik le njel pénda i yom i, to i ñañ u, i ta bé. Di nla kobol i buk ini le konangoo ni kal le hala a yé mut a nok mut numpe ngoo inyu ndutu i ngwel nye. I mut a yé hémle a yé mut a gwé bañga gwéha. A yé mut a nkap, mut nu a ntôñ ni mut wé libôk, ni bon ba bilôk binyañ, ni babôñôl bé i ke ni bisu. I mam malam a mboñ bi nene ni mis ma bôt. A nkôs mbôgi yé ki a ngi yii i niñ. I mut nunu a yé mut suhulnyuu. A nyilis bé nyemede nkéés i bôt bape. Bañga hémle i nti niñ. Jon u nok le, hémle i mpa hikôa, inyule hémle i nti botñem, i nti we mapile, i nti ki we ngui i boñ ngim jam, to i niñ u neebe le u niñ. Jon u boñ sitop i niñ yoñ. Ibale u nhémle Hilôlômbi, i yom a mpot i nyon. Konangoo i Hilôlômbi i yé masôga. Jon u gwélél mambén ma Hilôlômbi. U je bañ bijek to nyo maok ma loñ i ane we, tiga le u yila nkol i loñ i. U nuñul bañ bitéé gwoñ mut a ta bé man mee. Munlôm a haba bañ mbot mudaa, to mudaa a haba bañ mbot munlôm. Konangoo i Hilôlômbi i yé inyu ba ba nkon nye woñi. Hilôlômbi a nla bôñôl to njee a ngwés mam malam. Masôda ni ba ba nhémle inyule ba nyi gwel bomede ni yi i homa ba nlama nigbene.